Oke, di hari yang sangat spesial ini Gadget Pro Max akan unboxing keyboard sejuta umat yang katanya itu cukup bagus dengan harga yang sangat terjangkau, guys. Ini adalah keyboard Vortex Series PX5. Oke, kalau gitu langsung aja kita lihat video unboxing ya, guys. Mantap. Ini lumayan berat, tapi nggak yang terlalu berat banget. Lumayan berbobot ini ya keyboardnya. Oke, jadi kita buka aja langsung ya teman-teman. Ini PX5 dari Vortex Series RGB Mechanical Keyboard. Ini full RGB. Ini apa nih? Reprogrammable by software, artinya kita bisa atur ya melalui software nih teman-teman. Lalu ada dapat key rollovernya, lalu ini apa nih, program up to 32 makro, jadi bisa di custom keyboardnya ya. Di bagian belakang sini nggak ada apa-apa, di bagian depan sini cuman gini aja. Nggak ada tulisan 60% ya. Kalau gitu kita langsung buka aja ke mana. Oke, kita sudah buka ya teman-teman. Di sini ada buku mechanical keyboardnya. Jadi di sini ada beberapa fungsi. Ini kan karena keyboard mechanicalnya cuma 60%, jadi kalian bisa setting di sini teman-teman. Untuk melakukan F1 itu kalian harus tekan Fn plus 1 nih. Jadi di sini F1 itu di join sama angka. Nah, jadi di sini juga ada beberapa informasinya soal keyboardnya. Soalnya keyboardnya bukan yang full size ya. Sini ada warranty card, kartu garansinya. Jadi gue belinya itu yang warna putih. Ini tuh variannya yang blue switch guys, kalau nggak salah ya. Gue ordernya yang blue switch. Switchnya itu Otemu ya kalau nggak salah ini. Tapi kenapa di sini di depannya nggak ada tulisan 60% ya? Ini dapat kabelnya Type C. Bukan Type C, ini micro. Nah jadi dia tuh dicoloknya di sini. Ini nggak tahu, ada kiri kanan, mungkin biar lebih mempermudah aja kalau ya, kalau misalkan kita naruh yang dicolok di sebelah sini atau di sebelah situ. Terus ini ada dapat buat buka switchnya, tombolnya udah nggak ada lagi. Vortex warnanya putih teman-teman. Jadi kalau warna putih itu takutnya agak kuning sih, kotor gitu kan. Ini tuh kecil banget, compact gitu keyboardnya, mini sih menurut gua. Jadi di bagian sini kan harusnya ada tombol F1, F2 sampai F12 ya. Jadi tombol itu digabungin sama angka 1 sampai 0. Jadi kalau misalkan kalian mau jalanin dengan FN itu kalian harus tekan FN-nya dulu. FN-nya di sebelah mana ini? FN-nya di sini. Ini yang clicky guys, blue switch ya. Wow.